shawng shi hpe garai. Mara dan zang we nga sang, hte htang we shawng nu ni e htang nu, raga htum sang ri shawng hpe hka, htu htang lam ang se lawng sa hpe, si hka maw hu, shawng nu lu hpun garai. Ni a aram e shaloi shawng na ni, nga na masum gawng hkam hta ang shawng na dan zan, nga shanang hta ang na, shawng nan e shawra nge, shawng na hpung hta nga sun shing e. Shawng nat, shawng nat ang hkang hpe, nga sang shawng shi hpe garai. Mara tang zang we nga sang, hte ahtang we shawng nan ni e htang na, raga htum sang ri shang we hka, htu htang lam ang se lawng sa hpe, si hka maw hu, shawng nan lu hpang garai. Shawng nu, shawng nu a hkang hpe, nga san shawng shi hpe garai. Maram ta zawi nga sang, hte hta we shawng nu ni e htan ni raga, htum sa ri shawng hpe hka, htu hta lam a si law sa hpe, si hka mu hu, shawng nu lu hpun garai. Ni a aram e shaloi shawng na ni, nga na masum gawng hkap hta ang shawng na dan zan, nga shanang hta ang na, shawng na e shawra nge, shawng na hpung hta nga sun shing e. Ni a aram e shaloi shawng na ni, nga na masum gawng hkap hta ang shawng na dan zan, nga shanang hta ang na, shawng na e shawra nge, shawng na hpung hta nga sun shing e. Shawng na hpung hta nga sun shing e. Grai chyeju kaba sai hku re. Yawng ni mung na lu ai hte maren yawng ni n-gun lu na re ngu kam ai. Dai jang anhte ni mungga hkam la ga. Chyum laika shawng nnan anhte ni rau jawm hti ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 22. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 22, kaji 11 kaw na 13 re. Ngai hku na hti na re. Shaloi Yehowa a lamu kasa gaw, Abraham e, Abraham e, nga nna lamu de na shaga pru ai. Abraham gaw, Ngai nga nga nngai, ngu wu yang, lamu kasa gaw, Na a kasha dai ma e hkum hkra et, hpa mung hkum di et, na a shadang sha shingtai hpe ngai e jaw na nang n sim da ndai majaw, nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga ndai gaw, ya ngai chye sade ai, ngu wu ai. Shaloi Abraham mada dat yu wu yang, yu u, shi a shingdu e sagu la langai mi n-rung chya nna dau nga ai mu wu ai. Dai rai nna, Abraham gaw dai sagu la la sa raw la nna, shi kasha a malai wan nat hkungga di nna lang wu ai. Anhte ni mai byin yang gaw, ndai Chyum laika hpe daw kaba 22 kaw na i, kaji 1 kaw na ngut du hkra hti yang gaw, grai hkrak ai. Rai timung, anhte ni aten n nga sai re majaw, kachyi mi gumhtawn kau na anhte ni hti kau, hti dat ai hku re. Chyeju kaba sai. Ya ndai Chyum laika hti yu ga nga yang gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe hpyi ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw Abraham hpe grai jaw tawn da ai ni nga ai. Grai jaw tawn da ai. Jaw tawn da ai kaw na bai hpyi ai madang hpe anhte ni mu lu ai. Dai majaw Abraham a lam hpe yu ga nga yang, nu wa hpunau ni mung, chye ai hte maren, madat hkam la ai hte maren nga na re. Atem ya ndai Chyum laika hta hti yu ga nga yang gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe shaman chyeju bai jaw ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw i nga yang gaw, Abraham gaw du sat du myen, du sat du myen ngu grai nga ai, grai law ai, grai law ai. Hpa baw ni nga i nga yang, sagu ni mung hti n dan hkra nga ai, bainam ni mung grai nga ai, dumsu ni mung grai nga ai. Dai hku na grai lu su ai, grai hpring tsup ai re. Mung, ya ndai Chyum laika gaw hti yu ga nga yang, Abraham hpe Karai Kasang gaw le, dumsu hpyi ai lam mung n nga ai, sagu hpyi ai lam mung n nga ai, bainam hpyi ai lam mung n nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw shi hpe hpa baw hpyi ai i nga yang, shi myit mada tawn da ai hpe hpyi wa ai lam hpe mu lu ai. Abraham gaw kachyi pyi myit mada tawn da ai. Ya Chyum laika hti yu ga nga yang mu lu ai. Dai gaw hpa baw i nga ai, shi a kasha shingtai hpe hpyi wa, Isak hpe hpyi wa. Dai majaw hpyi wa ai hte maren e, Abraham gaw hpa baw galaw i nga yang, Isak hpe wanat hkungga nawng na matu, dai hku na lajang mat ai, wanat hkungga jaw na matu galaw tawn da. Dai hpe yu ga nga yang gaw, grai, i, Karai Kasang hpe grai tsawra ai zawn zawn re mu lu ai, i, Abraham a lam hpe yu ga, grai tsawra ai zawn re, kamsham ai zawn re mu lu ai. Dai hku mu lu ai. Karai Kasang hpyi ai hte galaw ya la, galaw gwi ai. Grai tsawra ai zawn mu lu ai. Kaja ma hpa baw byin ai rai, tsawra ai le. Tsawra ai majaw Karai Kasang hpyi ai hpe gwi jaw ai. Dai anhte mung Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni rai ga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ni rai ga ai, anhte mung Karai Kasang hpe ra ladawn ai ni rai ga ai. Rai timung, anhte ni pyi Abraham zawn re ai, Abraham hpe hpyi ai zawn re, anhte hpe mung hpyi na rai yang gaw, anhte gaw dai hku gwi galaw na n re i? Gwi jaw na n re? Abraham gaw kasha hpe jaw ai sha n ga, shi hku na nan wanat hkungga na mada, dai hte du wa. Dai yu ga nga yang gaw, hpe mu ai hku re, makam hpe. Moi lai wa sai aten hta kalang mi tsun ai hku nna, Karai Kasang gaw myi n mu wa hpe mu u nga yang kalang ta mu wa. Karai Kasang gaw manggang kap ai ni hpe mai u nga yang mai wa. Rai tim, anhte ni gaw dai madang de n lu du ai i? Myi n mu wa hte hkrum tim mai u nga tim, anhte ni gaw mai u ngu pyi n gwi tsun ai. Baw majaw n gwi tsun ai. Anhte gaw makam n rawng ai majaw le. Makam n rawng ai majaw anhte gaw myi n mu ni hpe mai u ngu pyi n gwi tsun ai. N gwi tsun ai. Rai tim, Yesu gaw myi n mu wa hte hkrum tim mai u nga hte mai mat wa. Ana byin ai wa hte hkrum yang mung mai u nga hte mai mat wa. Hpa baw majaw gwi tsun ai. Makam nga ai majaw gwi tsun ai re. Dai majaw ya ndai Abraham a lam hpe yu ga nga yang mung, kaning san ai hpe mu lu ai. Makam rawng taw nga ai hpe mu lu ai. Karai Kasang tsun ai hte kalang ta e tup hkrak galaw ai hpe mu lu ai. Karai Kasang hpyi ai hte kalang ta jaw gwi ai i, jaw gwi ai. Dai majaw shi gaw Karai Kasang hpyi ai hte kalang ta, shi a kasha Isak hpe wanat hkungga nawng na matu, woi sa mat ai. Rai timung, shaman chyeju kaba gaw hpa baw byin wa i nga yang gaw, Isak hpe wanat hkungga nawng n ra mat ai. Karai Kasang gaw Abraham a myit hpe mu lu nna, mu nna hpa baw galaw ya i nga yang, hpun langai mi hta, ya anhte Chyum laika hti yu ga nga yang mu lu ai i, ndai 13 hta, shaloi Abraham mada dat wu yang, yu u, shi a shingdu e sagu la langai mi, sagu la langai mi hpe Karai Kasang gaw jaw dat ai. Jahtum e, Isak a gawng malai, kadai gaw si hkam mat wa ai. sagu langai mi gaw si hkam hkrum mat ai. Isak gaw tsa lam shadang asak lawt mat wa ai, dai hpe mu lu ai. Yang Karai Kasang gaw Abraham hpe tsun ai i, kaga lam ni hpyi ai lam ni n nga, kaga lam ni tsun ai lam n nga, shi gaw grai nga ai, wuloi ni, dumsu ni, sagu ni, bainam ni, shi lu ai lam ni grai nga rai tim, shi hpe dai hpyi ai n rai. Kasha hpe hpyi ai shaloi, kasha hpe wanat hkungga jaw u nga tsun ai shaloi, Abraham mung kalang ta dai hku galaw ai rai timung, Isak gaw si mat ai n rai sha, Isak a gawng malai, sagu ala langai mi hpe Karai Kasang gaw bai chyeju jaw ai. Tsa lam shadang, Isak gaw asak lawt mat wa ai. Dai zawn sha re. Dai majaw, anhte ni hpe mung Karai Kasang gaw, anhte nawku hpung de hkan wa ai shaloi, anhte hpe hpyi ai lam ni nga ai. Sara kaba mung anhte ni hpe jahkring hkring tsun ai lam ni nga ai. Ya, sara kaba n nga mat ai rai timung, myit hta sara kaba num htet ga hte maren, n-gun jaw ga hpe galoi ma dum ai. Dai gaw hpa baw i nga yang, anhte gaw nawku hpung de hkan wa ai shaloi, sasana lam de hkan wa ai shaloi, anhte a myit hte anhte n mai hkan ai, anhte a myit hte anhte galaw na n mai hkan nang ai, nga galoi ma tsun ai. Anhte ni ndai Yangon kaw makam sharin la taw nga ai shaloi mung, ndai tindan lamang kaba galaw ai shaloi, MCC hkam ma kaw lamang galaw ai shaloi, lamang galaw ai ni yawng hpe tsun ai, ramma ni hpe, nanhte a myit hte hkum galaw, nanhte a n-gun hte hkum galaw, nanhte a myit masin hte, nanhte a myit hte, nanhte a n-gun hte hkum hkan nang, nga tsun ai. Jahtum e dai ga hpe gaw, kalang ta sara kaba tsun ai hte n chye na ai, n hprang ai rai timung, na wa yang dai chye na wa, nkau mi gaw le wa ai, nkau mi gaw n mat wa ai, sasana hta n hkan nang mat ai, nawku hpung hta n hkan nang mat ai, hkring mat ai ni nga ai, le mat ai ni nga wa. Dai hpe yu tina, sara kaba tsun mayu ai lam hpe, hpang de Karai Kasang gaw anhte ni hpe mung, chye na hkawn hkrang shangun wa, chye na wa. Dai majaw anhte ni gaw, nawku hpung de hkan nang wa shaloi, sasana kaw tsap wa shaloi, anhte ni gaw, tinang a myit hte, tinang a n-gun de hkan wa yang, anhte ni gaw, tinang a myit hte n bung wa ai ten hta, anhte ni gaw, htingnut mat na ni re ngu hpe mu lu ai. Dai rai majaw, ndai Egutu mungdan kaw na pru wa ai Israela masha ni mung law law mung, Karai Kasang nchyam woi hkawm, woi ginlum wa ai, woi zinlum wa ai, Hkanan mungdan hte shaman chyeju hkam la na matu woi wa shaloi, lam kaw yak hkak ai aten hta, tinang na myit hte n bung wa ai aten hta, Karai Kasang nchyam mayam hpe mara tam wa ai, mara shagun wa ai, pawt singdawng wa ai, law law dai hku byin wa ai. Myit kaw dai hku pru wa ai hte hpan, shanhte ni gaw hpang de, hpang de, hpang de du mat wa sai. Hpang de, hpang de, jahtum e gaw man mat sai. Jahtum e man mat sai. Dai majaw, rai timung, Abraham gaw Karai Kasang gaw hpyi ai shaloi, shi gaw, tinang a myit hte n hkan ai re majaw, tinang a myit hte sak jaw ai n re sha, shi a myit hte sak jaw ai hpe mu lu ai re majaw, Karai Kasang gaw shi a kasha hpe n sat ai sha, sagu langai mi bai lajang tawn da ya. Sagu langai mi lajang ya ai marang e, Isak gaw asak lawt mat wa. Isak gaw asak lawt mat wa. Dai majaw, ya ndai shata nga yang, anhte grai shaman chyeju kaba hkam la na shata rai ga ai. Abaw, Karai Kasang a kasha, Yesu shangai wa na shata rai nga, manu dan dik ai shata. Anhte ni ndai Christmas mahkawn madat let asak hkrung ai mungga mung law law madat ga na re anhte ni. Dai majaw, grai manu dan ai shata rai ga ai. Grai manu dan ai, anhte a matu kaja dik ai shata re. Dai majaw, Yesu Hkristu shangai wa na nga, ndai Yesu Hkristu gaw anhte hpe grau na hkye hkrang la na, yubak mara kaw na hkye hkrang la na nga tsun ai. Dai majaw, Isak gaw asak lawt ai gaw gade a marang re rai. Isak gaw asak bai lu hkrung ai gaw gade a marang re rai. Sagu a majaw, sagu a majaw re. Sagu sha n du sa wa yang, Isak gaw si mat na lam sha nga. Dai zawn sha re, anhte a matu Karai Kasang a kasha, Yesu n shangai wa yang, anhte naw yubak kaw lup tina yubak kata e si mat na ni sha re, anhte ni mung. Gara hku tinang a shakut shaja ai hte mung, anhte ni sumsing mungdan hte n mai du ai. Isak sha n ga na, anhte mung asak lu na matu, Karai Kasang a shagu kasha Yesu hpe ra ai anhte mung. Dai Yesu hpe lu la ai wa gaw, hkap la lu ai wa gaw, kamsham lu ai wa gaw, anhte ni asak lu na re. Dai majaw Karai Kasang gaw Isak a matu sagu langai mi n jaw yang, Isak gaw dai kaw si hkrum nna, laknak hkungga nawng ai kaw lawm mat wa sai. Rai tim, shi a gawng malai, shi a malai, Karai Kasang gaw sagu kasha hpe lajang ya, sagu kasha a majaw shi asak lawt ai re. Dai majaw anhte ni mung, tinang a yubak mara hpe gade ram kaja ai magam bungli hte makoi magap timung, dai yubak kaw na gaw lawt na n re. Lup taw nga ai yubak kaw na anhte gaw lawt mayu ai, asak hkrung mayu ai nga jang, anhte gaw Karai Kasang a kasha Yesu hpe hkap la ra, lu la ra. Dai jang gaw anhte ni hpe lam shagu hta bungli galaw ya ai, chyeju jaw ai sha n ga na, asak matut na lam, asak lu hkrung na lam anhte hpe grau na bai chyeju jaw na re, bungli galaw ya na re. Dai rai majaw, anhte ni Chyum laika langai mi hpe bai hti yu ga. Yawhan a shagun dat ai laika langai, daw kaba 5. Yawhan a shagun dat ai laika langai, daw kaba 5, kaji 12 rai na re. Dai kasha hpe lu ai wa gaw asak hpe mung a lu nga ai. Karai Kasang a kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mung n lu wu ai. Chyeju kaba sai. Ya Chyum laika hta tsun tawn da ai, Yawhan a laika, Yawhan shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 12 hta tsun tawn da. Dai kasha hpe lu ai wa gaw asak hpe mung a lu nga ai da. Kasha hpe lu ai wa gaw asak hpe mung lu na re da. Kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw asak hpe mung n lu wu ai da. Chyum laika hta dai hku nan tsun tawn da. Dai majaw, Abraham a matu Karai Kasang lajang tawn da ya ai sagu kasha a marai, gawng malai, Isak gaw asak lu wa ai zawn re. Yesu Hkristu a marang e anhte ni gaw asak lawt wa na ni re, lawt lu na ni re ngu. Anhte ni asak lu na matu kaga hte hpa hte mung n mai, anhte ni n mai la lu, n mai lu, n lu galaw la mai, n mai lu ai. Tinang a shakut shaja ai hte mung n mai ai, tinang a atsam marai hte mung n mai ai, tinang a ja gumhpraw hte mung n mai ai, tinang a akyang lailen hte mung n mai ai. Hpa hte mung n mai ai, asak lu na matu. Ya, Isak gaw asak lu na matu hpa baw ra, bainam langai ra ai zawn, Karai Kasang gaw Isak hpe sha hpyi ai re, kaga hpe n hpyi ai. Kaga hpe n hpyi ai. Dai majaw, anhte yubak kaw lup mat ai rai timung, anhte a matu gaw hpa baw, yubak kaw lup ai ni gaw, yubak a shabrai gaw si mat ai nga tsun tawn da, Chyum laika hta. Dai majaw, anhte gaw yubak kaw na lawt mayu ai nga yang, si ra na re. Dai majaw, anhte a matu si hkam ya na matu, kadai shangai wa, kadai shangai wa? Karai Kasang a kasha Yesu Hkristu shangai wa. Dai Yesu Hkristu hpe hkap la ai wa, kamsham ai wa gaw, lu la ai wa gaw, dai ni asak lu sai ni re. Kaning re hpe asak lu sai ngu tsun mayu wa. Ndai Roma daw kaba 4 kaji 25 kaw hti yu ga nga yang mung, anhte a shabrai, anhte a shut hpyit ai a marang e Yesu gaw si hkam ya sai. Anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la hkrum sai da, hkrung sharawt la hkrum sai da, dai hku nga tsun tawn da. Dai rai majaw, anhte a matu Yesu gaw si hkam ya, anhte a matu Yesu gaw hkrung rawt wa ai hpe anhte ni kam ai rai yang, dai ni anhte ni asak lu ai ni rai sai ngu. Christmas shata gaw anhte a matu rai masai. Dai kasha hpe lu ai wa gaw asak lu na re, dai kasha hpe n lu ai wa gaw asak n lu ai. Dai ni anhte yubak mara kaw na lawt ai gaw, Yesu Hkristu a marang re, Yesu a marang e, Yesu si hkam ai a marang e, Yesu hkrung rawt ai wa marang e, anhte ni gaw asak lu ai re ngu. Dai majaw, anhte gaw kadai rai? Abraham a kasha kadai rai na rai? Isak re ngu, Isak, Isak, asak lu sai ni re. Sagu a marang e, Yesu a marang e, anhte ni asak lu sai ni re ngu. Dai majaw, shaman chyeju hpring ai ni re, Karai Kasang hpung shingkang dan dawng na ni re ngu. Dai majaw, dai hpe kam ai ni mahkra gaw, Karai Kasang a kasha shingtai hpe lu ai wa rai sai. Sumsing mungdan hta shara lu ai ni rai sai. Dinghpring san seng chyoi pra sai ni re ngu. Ndai ram mi hku na n-gun la mayu ai hku re, yawng hpe chyeju kaba sai.